Matijong Korener Cap Army Khamren Constituency Amai Pu Mensing Terang Lapen Assistant Secretary Khamren Central Committee Longkeram Tokbi Alang Litumpen Maiche Pain Puponsi Langsudo Sub Branch Sengpon Bangso Amai Long District In Charge Ramsing Ronghang Bangso Amai Long Mesen Alam Thansi RDP Dun Bangso Asab Branch Kachari Ji Aphan Bangpu Kilik Pon Nake Mai Puarpu Gotong Rongphar Lapen Chunbang Phulsing Rongphar Alang Litum Aphan Ingbai Pon Mai long kosom si keklen kedam nangji lapen kemi kecok jima puta cethan cimung pon dongkamu kampen karbedelenus apherang ke digonto terang Pini matijong ngkore sirkep ada porpai kri si malompen CPIML Karbianglong Kisan Shramik Sabha All India Central Council of Trade Union Karbianglong Nirman Shramik KNCA Atompen Kisan Solidarity Protest Dharna Against Tree Farm Bills 2020 Apotag Rusemson Singh Di Amir Biri Achataya Long Dharna Kangni CPIML Kasis AICCTU KANS RYA AISA Lapen KSA KNCA Atum Chelangsi Rusemson Singh Di Amir Biri Achataya Long Ketom Farmer Bills 2020 Apotag Katesong Farm Bill jitu ketom Farm Bill Jasimet Pet Number Isia Bangke Jela bangso muni rutum kereng eji aphan kechu kijun ahormu sang ben chenglok dali jangthu lapente kechu ahormu alu pias rosun ben chenglok penangan kechu ahormu mokha bangke essential commodity salong puri re pusi laso akrihi aina long pilo sonia bangke la bangso krihok atung aphan sai kechu tikiwe atung aphan la bangso hormu kechu jor Ador koan longi malong lema bangke corporate tum ben chengwaisi ladaga bangke sarkar tum hat avelo labangke corporate tum bhan labangso hormu hortar ador a bangke thik pon po pusi pulo sonthom alam the puthaka bangke bangso krihok atum mate farmer atum bhan jitu alangli tum Kepaklang katiki pen kelong hormuan labangso kejor longia bangke bangso free market along tin along si labangke chojor long po pusipulo sitame ladak arsik et pen langdam lo plotangke sorkar atum labangso sai ke chutikiwek arat atu abhan labangso abila bangke kepasung abil pusi pini det pi kedoan afarmar atum mate krihok ato bangke thur paklo Labangso katesong along Robi Kumar Thangchok kaning Jepon nake Labangso abil CN Thunangji Kalipute Soluk Sodak Chesong Ponji Non anta Indian angkang pi along sitame Labangso abil aputak Chesong Bom puta Than Ikupen Rajiv Rongpi Kalpili News Pini Matijong ngkore sirkep APHLC Nilip Constituency Pen Patir Piponsi Joint Extended Program Sanglangkat along Paman Pon Bangso amai long kaprek ahawar Board Committee President Secretary Atung Chitong Dun Aluhi aman pen APHLC Tiripi amai Dun Mai Phu Rajas Tisota Chitong Dun si Mayar Dipidur Mai long jase met non kebangji emini kilik Pathudun ji aphan Chitang Chimung Pon Kalbidilos Akherang ke Panang Phangcho